Amoyo dagiti Hudyo idi, panawon ni Apo tay Hesu Kristo, ket padpadaan nga ururayan iti maysa nga makungkuna nga political savior. Bagayo man diyang statement? Tinamnamaan da nga umay nga Mesaya, ket maysa nga mangsalbar kadakwada, manipod iti panakaibalod iti imperyo iti Roma. Roman Empire. So, the Jewish nation or people were under the Roman Empire or government. Ket naitpadto nga minyan ti Biblia kakabsat nga iti nasyon ti Israel ket ma-revive tapno maipatugaw manen iti trono ni David iti ari. So they expected a political savior. Messiah nga mang-rescue, mangputid, manggupad, iti panakaikonekta iti Roman Empire or government. Ngem ti sanda nga mo kakabsat, kaste kinanta iti choir, saan lang nga imay ni Apo Jesus, para kadagiti Hudyo, kadayjay, nga dati panunot da, kas na ipadto iti daan nga tulag, a Messiah, a Savior who will save them from the political bondage, no di kat imay ni Apo Jesus with a greater purpose to die on the cross, tapno bayadan na iti dusa ti basol. Hala nga ti basol digiti Hudyo, no di kat basol iti amin sa nga lubungan nga tattao. Isungahan lang nga digiti Hudyo, iti adakarbangan na nga mang-celebrate kini Apo Jesus nang nangruna pa ikadatayo nga imawat kengkwadan. Jesus is the joy and inspiration of every born-again believer. No inawat mo ni Apo Jesus, itinapudpudno nga panangawat, nga dayta nga panangawat mo kenkwana, ket nadaan ka itinapudpudno nga relasyon iti Apo, awanen ti uray sinno, wano anyaman nga banag iti rabaw iti daga, nga mangted iti anag, bugas ken kay papanan iti biag mo, no saan laeng nga ni Apo Hesu Kristo. Nga anyaman kakabsat, iti dumteng ti panagbiag tayo, kan maragpat tayo iti dayti nga biag. Saan to nga mapukaw, iti panagsidsid daaw iti puso tayo. Iti kinadakkel ti panangayat, iti mangisalakan tayo kanya tayo. Ngayon, so nga na iti dayti nga bigat, ket mas napatpatag kada tayo, dagiti naindagaan nga banbanag, naindagaan nga relasyon, ngam kini Apo Yesu Kristo, tiyempo nakakabsat, tapnon iti kasta, ket ma-realize tayo, iti panaglamiis tayo kenkwana, ket pabarwan tayo kuma, iti panagayat tayo ken Apo Jesus. Deto'y celebration tayo itang bigat, ket Victory Sunday. Victory kasi nagbalegi ni Apo Jesus iti patay. Idi Biyernes, inlawlawag ko ti kay papanan na DJ Victor Shout. Nga ti kunana, it is finished. Inlawlawag ko nga ti kay papanan na DJ, kat ni Kristo, no ape nga balaygi, DJ panangipugkaw na ti it is finished, gapu na ta, nanipod ti panakayanak na, aging gana iti daydi sakbay mailan sa ti krus, adu dagiti gandat ni Satanas nga mangpapatay kini Apo Jesus, tapno laeng haan nga sumagpat iso na ti krus nga mabayadan ti basol ti tao. Iti maladaga, kuna ni Herodes, nagkwerong ti panunot na, kuna na papatayan nyo amin ng ubing ngagtawon ti dua pababa. Dayjay kakabsat ket aramid ni Satanas. He wanted to kill Jesus before
His time to die on the cross for us. That is why when He shouted on the cross, it is finished, not only nga ti paspasimudag, kan iti papablat ni Apo Jesus, kat nalpasan ti panakabayad ti basol, no di kat ti kayat nga sawan, sa wakas, napagbaligyak dagiti amin, nga gandat ni Satanas, nga mangpapatay kanyak, sakbay iti tiyempok nga matay. But the gospel does not end in the death of Jesus. Taan ako mati ibanghelyo nga ipadamag tayo nga naimbag, no di lang patay ni Kristo, ti maipadamag tayo. Adu dagiti relihiyon, iti sangalubungan, nga digiti ibilbilang da nga propeta, kan manursuro da, na tayo ngam saan nga nagungar. Ngam no agkasabada, kasla si bibiyag da ijay nga propeta da. Ngam ti ibanghelyo nga ikaskasabata yo, saan nga nagpatingga ti panakaitay, kan panakaitanem ni Kristo, no diket iti panagungar ni Aputay Hesu Kristo. The gospel is good news, because by the death of Jesus, our sins are paid on the cross. But it is also good news because our Savior rose from the dead. Nagungar manipod iti patay. Iti agarup siguro alas 3 aginggat alas 4 iti malem, nagsatan ti angas ni Apo tayo Jesu Kristo. Ket in request ni Joseph of Arimathea, gaputa adda iti kakatgatang na nga baro nga pansyon, wano tomb. Kat in request na nga iso iti mangitanem iti bagi, wano bangkay ni Apo tayo Jesu Kristo. So around 6 o'clock, kalpasan, ti panaka-embalm na or panaka-balsama, nabalot dagiti ado nga spices, iti bagi ni Apo Jesus, ingkabil na ijay pagtabunan nga ginatang na. And praise the Lord, on the third day, nagungar niya po tayo Jesu Kristo. Iso nga ti maysa nga celebraran dagiti Kristiyano nga napudno ita, kat day di makungkuna nga empty tomb. Ti kayat na nga sawon ti empty tomb, kat day jay nakaita naman ni Apo Jesus, awan nagyan na. I am very excited for the day that I could reach that place. On what it is assumed nga iso itinakaita naman ni Apo tayo Jesu Kristo. Now, in history, I gathered some facts. Amuyo kadi kakabsat nga adu dagiti graveyard wano tomb nga inggat gina na. DJ nakaita naman ni Vladimir Lenin. It's called Lenin Mausoleum. Ni Vladimir Lenin, kat may isang political activist or leader, iti Russia. Kat amoy namanot bayad na kakabsat, dahil iti mausoleum ni Vladimir, it is worth $15 million. Ngam di saludsudat ken ka, anat na aramidan, dayti mausoleum ni Vladimir Lenin iti biyag mo. Awan. DJ, napanan ni Anna Rose, J. Taj Mahal, India. The tomb of Mumtaz Mahal. Ni Emperor Shah Jahan, binangon na daytoy nga pagpakaita naman, iti 1632, para iti asawa na nga ni Mumtaz Mahal. That's the Taj Mahal in India. And it is worth today $75 million. Mano ti peso day jayan? Ngan nga ni manon, engineer. Ha? 35 billion pesos worth. Isot papapanan ti adu nga turista deta.
Babak nang mapandag selfie ag picture-picture ijay. Sa ludsod manen. Ana, tinaimbag kanaindaklan nga maaramidan, muno na aramidan, deti Taj Mahal, iti biyagyo. Adda kadi? Awan. Ngam ti kang inaan kakabsat, nga tomb is the Pyramid of Giza. Masarakan ijay Egypt. It is considered as the most expensive tomb in the world. Nabangon iti 26th century BC. Ket iso iti nabangon nga nairanta nga nakaita naman day di Pharaoh Khufu. Pharaoh Khufu. Amuyo? Not necessary. Nalatak. Nakanginginat, amuyot bayad na ita, deti Pyramid of Giza, $5 billion. Ibagpakitak kada kayo, di kito'y kakabsat, gaputa, kayat ko nga ma-realize yo, nga nakakamanghang agpaiso, ti bayad ken balor, di kito'y nga pakaita naman, ngem awan iti dakkel nga kaipapanan na, ken naaramidan na, iti kararwa, iti sangalubungan. But praise the Lord, 2,000 years have passed, they jay nga nabulod, kaputa sa nakukwa ni Apo Jesus, they jay nga tanem. Nabulod laeng, binulod laeng ni Apo Jesus nga pakaita naman, gaputa ti makinkukwa ket ni Joseph o Arimatea numampay na baknang isuna kadagiti nga panyempo, but Jesus was buried in a borrowed tomb. Dayjay Jesus nga nayanak iti kulloong because there was no room in the inn. Nga iso ti ari pudno nga ari mangisalakan ken apo ti sangalubungan na marso ti langit ken ti daga na marswa kada tayo, na yanaklaan ti konloong. Kat idi nga nangas kasaba ko nana, nga awan pangisadagan na ti ulo na no di bato. Kat idi natay krus tinakatayan na, idi na itanam, may nga binulod nga pagtanaman, iti nakaitanaman ni Apo Jesus, but praise the Lord, nagungar, kat dayta nga panagungar, dayta nga napasamak ti history, dayta ket isu tinangited iti kang runan ken kadaklan nga kaipapanan ti biag iti sagtunggal maysa kadatayo. So kayat na nga sa wen, uray pagtitipunem ti dagop, deti mausoleum ni Vladimir, deti Taj Mahal, ken deti Pyramid of Giza, umdas nga maibunong ti sangalubungan, ngem awan dayta kumpara tinapasamak nga panagungar ni Aputay Hesu Kristo. Tapnon pagungaran ng tumet, dagiti amin nga mamati ken kuana nga uray matay, ket agungar tumanen. These are all nothing compared to the resurrected Savior and the empty tomb in Israel today. That is why it is but right and proper that we give Him and render to Him the highest praise. Pero mila unay kakabsat, ti panangitan tanok ti tattao ti mausoleum ni Vladimir. Kastamat deti Taj Mahal. Hangko pa in kabil dita kakabsat, diti may nga kalawaan nga pagtanaman, nakaitanaman ti mesa nga emperor iti Japan. Kat no ti tao kas jaylangan ng kakabsat, ti panangitan ukda, panang padayaw da, panang kinangato ti panagkita da, kadigitoy nga nakaitanaman, nga awamot tinaited na nga kaipapanan nga paiso, ti kararwa iti tao, taging kaita, na iwawa pelang ti adu nga tattao, hangkadi nga datayo, nga namati ka na po Jesus, Jesus nga natay, na itanem ka nagungar, kat ipaitay ken kuana, iti kangatuan katanukan, karagsakan, nga panangidaydayaw. Hangko amo kakabsat, no ana,
iti agan andar yan da panunod yu ita. Ngam sapay kuma, tama amiris tayo. No apay, nga agdaydayaw tay ti apo ti aldaw iti Domingo. Nga dayto nga panagdaydayaw ti apo ti aldaw ti Domingo. Ket arig na, awan ti siya sinuman, ket awan iti anyaman, nga napatpateg, ngam daytoy aramid, nga panangidaydayaw ti apo ti aldaw ti Domingo. Ulitek, awan ti uray siya sinuman, wano anyaman, nga napatpateg, nga mas ikantay ti importansya, ngam ti panagdaydayo ti apo ti aldaw ti Domingo. Amoy no apay, gapu ta aldaw iti Domingo, iti nagungar ni apo tayo Hesu Kristo. And Jesus is the reason why we come to church and worship and serve and sing and fellowship. Gaputan ni Apo Jesus, nagungar iti aldaw iti Domingo. Kakabsat, hanyuliplipatan dayta. Kat uray kasanot kapateg dagiti trabaho, aduman nga labaan, aduman digiti kayat tay nga papanan, ngem kadi kakabsat, hante kadi nga ipalubos, nga mapukaw, iti anak bugas importansya ken kakaipapanan na kadatayo. Day di pa nagungar ni Apo Jesus ti aldaw iti Domingo. Every born-again believer can shout amen and amen because Jesus has risen from the dead. Iso nga naragsak tayo kumaita. Naragsak kay mo't lang. Talyawo man takaambay mo no naragsak mo't lang, baka kailangan na't maitaray. Dedi pa nakayanak di Apo Jesus na imbag nga damag. Dedi pa nakatay na naladingit nga damag. But for Jesus, death is good news and it is much, much more with the resurrection. Daytoy kakabsat, listen to me now, daytoy iti kaimportansyan ken kasayaatan nga damag, nga dapat maipadamag ti sibubukel nga lubong. Ispelingan nyo man kakabsat iti news. Spelling, N-E-W-S. Nga ti kayat na nga sa wen, north, east, west, south. Iti amyanan man, ti dumaya, lumaod, wano umabagatan. Awanan iti kangrunan ken kapatgan, nga damag nga masapol, nga maidanon, maiwaragawag, ken maipaay kadagiti tattao, no saan nga ti ebanghelyo ni Apo tayong Hesu Kristo, kat ibagak daytoy kakabsat, uray ammuyon, uray kang kanayon yung nga mangagan, ngam ti saludsod, at dakadi, dayta nga apoy yan ti pusom, nga magiburay ti ebanghelyo ni Kristo. Idi nag-speak ak ije Bombo Radio, ti introduction ko ijay, kat kunat, ado nga damdamag ti maipadpadamag ditoy. Saan ka di? Kat no alam ti porsyento nagakabsat, kaadwan nga damag, daka sa damag, madi nga damag. Ngamyaman pa iti Apo ko na, tadaday ti nga kanito kan oras tsansa, tapnon ti naimbag nga damag, kat maipadamag kan may waragawag. Praise God, ti influence ni Brother Anton. At kadwada unay kini Bombo Roger. Kat kuna ni Bombo Roger kini Brother Anton, kayat mi man nga awison di pastoryo. Barang awison datanto manan Brother Anton. Sikanto mo ti agpritsan. Maawatan nyo kakabsat? Ti kaado dagiti damdamag yan ti radyo, ti kaado dagiti damdamag yan ti Facebook, social media,
nga permi ti panagwaras na, permi ti panag-viral na, ibaga kakabsat, listen to me, awan maaramida na dayta, ti panakaisalakan ti kararwa ti tao, awan maitulong na dayta, nga mangsalbar, dagiti mapukpukaw nga tao, deto'y damag ti panakatay, panakaitanem, panagungar ni Apo Jesus, dayta tinamnama ti aming nga tao, dayta ti dapat maipadamag, maiwaragawag, iti amyanan, iti abagatan, laod kandayan, news, north, east, west, south. To the whole world. Iso nga kuna ni Apo Jesus di Mateo 28:19-20. In kayo, iti iso amin nga lubong kat ikasabayo ti Ebanghelyo. So ita kakabsat, ana ti Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo kat iso ti damag maipapan ti panakatay, panakaitanem, panagungar ni Apo tayo nga Hesu Kristo. No saan nga nagungar ni Apo Jesus, daytoy nga panangas kasabatay ti Ebanghelyo, kat awan serbina, ken awan kaipapanan na. I want you to realize today, nga ni Apo Jesus si bibiyag. Hanlaan nga si bibiyag. No diket iti biyang na, iti kagimungan tayo nga HBBC, si bibiyag nga kasulo iti iglesia. Ang iglesia ni Manalo, ha? Jesus is the living head of the church. Colossians 1:18. And He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead. Imuna kadagiti natay. That in all things He might have the preeminence. Isu nga kakabsat, dayti kagimungan tayo, agtitinulong tayo kuma. Lipatam ko mata pride mo. Pride, gaputi position mo. Pride, gaputi adal mo. Pride, gaputi tawan mo. Pride, gaputi experience mo. Pride, gaputi adu. Nga amum iti panagbiyak. Lipatam ko ma. Tawan day tagakabsat. Ti dapat kang runaan ditoy. Ni Apo Jesus, kat pabus uyam ko ma, ti Santo Espiritu, nagtrabaho kan ka, kat sika, yapkas mo, ti panagyaman mo, iti Apo. Amo nga ikaw gawid. Amo ikaw gawid. Yapkas mo, ti napalaos ka panagyaman mo, iti Apo. Gaputa iso ti si bibiyag nga ulo, dayti nga kagimbungan tayo. Now, ti dayti nga bigat kakabsat, introduction pa lang dayjay. Ti kayat kung iburay kada kayo, how the resurrection changed our lives. How the resurrection changed our lives. Adu di kiti mabalin ko nga i-share kada kayo kakabsat, itinaka-imbag nga impact kan influence daytoy panagungar ni Apo tay Hesu Kristo kada tayo nga namati ken kuana. Ngem talulaeng daytoy nak-i-share kada kayo ita nga bigat. Ti umuna kakabsat, because of the resurrection of Jesus Christ, we can live a meaningful life. We can live a meaningful life. Biyag nga daan, nagpaiduma ka na isalsalumina nga kay papanan. No kitang tayo tirwar, itilubong, ti society, ti kay papanan iti biyag kat kwarta. Iso di kunada nga net worth. So people are being measured based on their assets and income. They brand it the richest men. In the Philippines, the top 10 richest people. Sino kada kayo ti adda ijay top 10 richest people ti Pilipinas? Ano itay-tayag ta ima yun ta talaga asit ganda kay to damdama. Ngem kakabsat,
Urayhan ka man, awang ka man ka DJ top 10 richest people iti Pilipinas, numampay no tinaintawan akat kunam ti sarilim, sana all. Ngayon kakabsat, uray awan ka DJ top 10 richest nga Pilipino iti pagilian tayo. May sakamet kadagiti na isurat tinaga na di libro ti biag. May saka kadagiti nagtaengan ti Holy Spirit. Kat day tagakabsat ng ted iti dakdakel ken naidumduma nga kay papanan nga saan nga maipaay ti anyaman nga kinabatnang sa nikwa, kukwa ken kwarta. Because of the resurrection of Jesus, because our Savior is alive and He lives in us, we can now live a meaningful life. So amo kung kuna itatagat awang mo't kwarta. Sino ti awang kwarta na? Laitayag tayo. Sino awang kwarta na ita? Nakita yo pa. Awang mo't urnong ko tabang ko. Awang mo't bukod ko nga sa nikwang. Awang mo't bukod ko nga daga. Saan mo ay ayan tabagim, det akaawan, dagita nga banbanag. Gaputa kakabsat, ti si bibiyag nga mangisalakan tayo, nga iso ti apo tayo, kanda marswa kada tayo, nga iso ti agtataang iti biyag tayo, isunan ti kinabaknang tayo, isunan ti sanikwa tayo, isunan iti makuna nga adal tayo, our education. Jesus is now our treasure. Jesus is now our wealth, our education. He is the meaning of our life. Dahil nga si bibiyag nga mangisalakan nagtataang kada tayo. Kunana ti Roma 6, versikulo 4, no kasta nga deti mang bawbaw ti sarak. Kunana diti Roma 6, versikulo 4, therefore, we are buried with Him by baptism into death. Na ikanunong tayo kenkwana, idi ipapatay, detat kahit nga asawan. Saan nga danum ti bautismo dayta? No di kat kahit nga asawan, nairanod tayo, nairaram tayo, nairaman tayo nga naikanunong kini Kristo idi natay. Kaya nasawan, idi na ibisayot di krus, adda tayo kenkwana ijay. Tapno niti kasta dagiti mamati ken kuana no kasano kanumet nga ni Apo Jesus ket nagungar nairanod nga nairaman tayo di panagungar ni Apo Jesus nga ti kayat nga asawan din kanyon kakabsat. No adu dagiti araramid tayo nga isot na kaigapwanan ti ipapatay ni Kristo saan tayo kumangarudan nga itultuloy nga aramidan dagijay nga nakaigapo ti panakatay ni Kristo no di kat ti dapat gapo nga pagbibiyagan ta ita kat di panagungar ni Kristo. Kakamu na awatan nyo ti sense na dayjay kakabsat. Padasak man nga Inglesan. We should stop living on the deeds that became the reasons why Jesus died. Isardeng tayo nga aramidan dagiti banbanag nga isot nakakaigapuanan na nga natay ni Apo Jesus. Kat agbiag tayo kuman iti panagbiag nga isot nakaigapuanan ti panagungar ni Kristo nga sikaken siya na iranod na ikanunong iti panagungar na anat kayat ng asawan, we should walk in the newness of life. Dayta ti kay papanan di panagungar ni Kristo. Kay papanan ti panagungar nga kayat ng asawan, agbiag kan iti biag nga nagungar. Agbiag kan iti biag nga isot gapo na nga nagungar ni Kristo. Saan nga gapo? Haan nga tay biyag, nga isot gapuna, digiti panakatay ni Kristo jay cross. Anya da kadi digiti nakaigapuanan, kakabsat ti panakatay ni Apo tay Hesus Kristo jay cross. Colossians 3:5-10. Colossians chapter 3 verses 5-10. Kuna ti Biblia, mortify therefore your members which are upon the earth. Anada di gitoy. Basag man ti Ilocano, tapno mas maanag tayo ti kay papanan na.
Colosas 3:5. Dagitoy nga ibasak, dagiti rason no apay nga nailansa ni Kristo. Dagiti binayadan ni Kristo. Kat itan tainawat tay ni Kristo saan laang nga kasnatay no di kat nagungar para kada tayo. Isardeng tay ko mga rudan ti agbyag kadigitoy nga banbanat. Kat agbyag tayo nga mayan nurot kadayjay na pagungar nga biyag tina espirituan. Biyag nga baro. Anada digitoy. Jis Colosas 3. Kunana ditoy. Papatayin nyo nga ro, dagiti kamkame nga dati rabaw ti daga. Nga isu dati pan nakikamalala. Ti kinarugit. Dagiti deret. Dakes at arigagay. Amoyo, permi kakabsat, iti panagwaras, iti deti pornography yan ta social media. The word fornication comes from the Greek word porno, where we get the word pornography. Kat permi nga digitoy nga sensual, nga makikita nga picture, mabuybuya nga video, kanda dumapay nga pagkakita niyan ti social media, kat iso ti mangririing ti nakadakdakas nga derup, iti panunot iti tao. Kat kas Kristiyano nga imawatan kini Kristo, agbyag tayon tinaidumduma nga kaipapanan. Saan nga ti dinidirup ti lasag, ken ti panunot, no di ket tinasantuan nga panunot ken panagbiag. Dagiti tartak sa tartarigagay ken ti agom. Isu pa nagrukbab kadagiti dityusen, covetousness. Gapu kadagiti nga banag umay ti pungtot ti Dios. Amoy dinatay ni Apo Jesus de Cruz, idi ko na nga Diyos ko, apay binaybay anak. Kaday ding agdama, pungtot ti Diyos iti sinagrap na. Pungtot, gapu kadigito yung aramid. Ituloy ko nga basaan kakabsat. Kunana J7, kadakwada nagnagkayumet, idi na minsan, idi nagbibiyag kayo kadigito nga banbanag. Ngem ita, idyan nyo kumameten. Amin dagiti abanbanag. Pungtot. Gura. Sino kada kayo ti ada kagurgura na? Kita man ta kaabay mo no sa mga kagurgura deta? Amuyo digiti pa naggugura. Amin digita binayadan ni Kristo de Cruz. Kat sante kumang agbibiyag nga kasla adapela jay lansa, adapela jay krus ni Apo Jesus. Agbiag tay kuman, ngay pasimudaag na nagungar ni Apo Jesus. Nogbibiyag tay pelat gurang-gura, nogbibiyag tay pela nga dakinadakes tinakem, nogbibiyag tayo nga dakinasalawasaw, nogbibiyag tayo nga naaalas, nga sao, nga rumrumwar tingiwat tayo, kasla tay lay pagpakita nga dapela jay krus ni Apo Jesus. Iso nga iwaksi tay digituyen. Ta ipakita tay tibiyag tayo nga ni Apo Jesus nagungar. Amen? Anapay? Saan kayo nga giinulbod? Do not be a master of lying. Saan kayo nga giinulbod? Yan tangay inugsubyon day di tao adaan, agraman dagiti araramid na. Ket inkawesyo ti baro a tao, iso ama pagpabaro ti panakaammo, nga umasping iti dayjay na marswa ken kuana. Kakabsat, the power of the resurrection gives us a chance to live a meaningful life. Nga madaan tayon iti makuna nga disiplina iti panagbiag nga kas Kristiyano. Amen? Praise the Lord for that. Not only that the power of resurrection gives us an opportunity to live a meaningful life, but also it gives us
an opportunity to live a powerful life. Agbiag kayo kakabsat, nga daan iti na isang sangayan, nga bileg ken kabailan. Kuno ni Apostol Pablo di Philippians chapter 3 verse 10, that I may know Him, mamamok isuna, and the power of His resurrection, and the fellowship of His sufferings, being made conformable unto His death. Kunana, kayat ko nga maamam mo. Day kaya nasawon deta maamam mo, kayat ko nga mapadasan. Kayat ko nga ma-experience ya. Di ana. Anat kayat na nga ma-experience ya. No anat bilig ti kwarta, adu kada tayo, detat kayat tayo nga ma-experience ya. Iso nga kayat tayo ti bumaknang, ta kayat tayo nga maranasan jay bilig ti kwarta. Adu kada tayo ti kayat tayo nga mapadasan, bilig ti turay. Isong aggayangay, sige-sige ti politika. Adu ti tao, kayat na nga mapadasan, kakabsat, ti bilag ti bisyo. Padasak man ti arak, no kasanumat. Padasak man mo ta sigarilyo, no kasanumat. Adu ti tao, nga kayat na nga mapadasan, ti bilag na digito'y kakabsat. Ngam anat maitid na, panakadadael. Anat ko na ni Apostol Pablo, kayat ko nga mapadasan, ti bileg, ti panagungar ni Apo Jesus. Igada kakabsat. May sangabanag nga amu tayo amin nga nagungar ni Apo Jesus. Hello? It's one thing amu tayo amin. Yes, nagungar ni Apo Jesus. Ngam itirebeng na, mapadasan tayo kumatibiyag tayo, tibileg, dayjay nga panagungar. Taamuyo kakabsat, dayjay nga panagungar ni Apo Jesus is an almighty power. Bilag nga naggapu ti Diyos. Awan bilag ti siyensya nga mang pagungar tinatay. Adu dagiti bilag ti siyensya nga mang lapid iti alisto nga pannakatay. Ti kunata yung anti-aging. Sino kada kayo ti agtetek ti anti-aging? Antay-antayin mo mag-e-aging ka. Hello? Ngem awan bilag ti siyensya. Nga mang pagungar tinatay. Dikitin tupay do doktor. Dete ideklarada nga natayin wano imposiblen. No umimbag wano agbyag ko na da miracle. Nga minti panagungar kat bilag iti Diyos. It's an almighty power. Not only that the resurrection is an almighty power, no dikat dahito nga resurrection kakabsat, is an amazing power. Nakaskas daaw nga bilag. Amen? Gaputa dahito nga bilag, isulan ti adakay karbangan na ka bilag na nga mangisalakan iti kararwa iti tao. Awang ko na adi jay bilag ni Vladimir Lenin. He's a powerful guy. But he has no power to save your soul. BBM, our beloved president, is a powerful person today. But he has no power to save your soul. Whoever sits in the White House is deemed and considered to be the most powerful man in the world. Today is President, anat naganan? Biden. But even Biden has no power to save your soul. The Prime Minister and the most powerful man in China. China is a silent but powerful nation. Big nation. But even they nga katurayan has no power to save your soul. Apay nga ibagbagak di kito'y kakabsat. Tapnon maikat ka da tayo ti sobra nga panaghanga ti tao. Sobra nga panangitalo ti tao, panangay-idolize ti tao, panagkurkurno iti tao, panagbuteng ti tao, panangplis ti tao. Tapno lang agbalin tayo kuma nga adipen ni Kristo ket saan nga iti tao.
Tanuapay nga tayo makapagserbi. Kadayjay nga nangisalakan kada tayo. Kat pudno. Nuapay nga di tayo makapagserbi. Taado dagiti tao kakabsat. Nga mas ipiplis tayo. Ngem isuna. Hangkadi. Kat anak ko na nakakabsat ti Galatia 6:10. Ikabil mo man ti Galatia 6:10. Galatians 6:10. No, Galatians 1:10, I'm sorry. Galatians chapter 1, verse 10. Kinan nyo kakabsat, dito nga versikulo. For do I now persuade men or God? Sino dapat mas nga kasla padayawam kan guyuguyam? Tao, wano ni Apo Diyos? Ngam actually, in reality, kakabsat, nukit kita antay tibiyag tayo no daduma, mas nga kaya tayo nga padayawan ti tao, hantay kaya nga padayawan ti Apo. Kunana, do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? Tao ka di sapsapulek nga padayawan? For if I yet pleased men, tano ti tao ti adadda nga pinadayawak, pinagustuak, kathan ko kayat nga masaktan, haana kon nga adipon ni Kristo. Nugapulaang tatay tao, masaktan, agsakit nagam na. Isakripisyo tayon kakabsat, detay panang padayaw tay taap, ti Apo, gapulang ka detay padatay nga tao, anak ko na ti Biblia, saan na kan nga adipon ni Kristo? Adipon na kan ti tao. Iso nga ibagbaga kada kayo idat kakabsat, nga uray kasano nga bilbil, naguray sindo nga torturay kakabsat. Awang bilag na nga mangisalakan king ka. That I am trying to point out to us today that no power or any kind of authority is higher and more supreme than the authority and power of Jesus Christ. Dayta kumat mang tukay, mang palukneng, mang guyugoy, mang burburak, iti puso tayo nga kuna tayo, Apo, mas padayawan ka ngem iti tao. I would rather obey God than men. It's an amazing power. Not only that, it is an available power. Praise the Lord. Anat serbi na kakabsat iti kuryente no dimot makadanon ka dagiti balbalay. Diba? Power must be transmitted to homes and factories. Taisot serbi na. Nakadunga electrical nga silaw tay tibalay. No awan electrical power na kakabsat, ano serbi na di kita nga silsilaw? Dagiti faktorya kasano nga gumana kakabsat nga agproduce tinakado nga produkto. No awan met electric power nga mang power ka digito. Listen to me now. Kaya't ko nga makita yung kakabsat, nga kaslaawan serbi na ti panagbibiyag te nga Kristiyano. No haang nga DJ bilag nga ng pagungar ken Kristo, iti bilag nga isumot, iti mang pagpagana, iti biyag tayo ti inaldaw-aldaw. Sud gapo na kakabsat, nga uray adu dagiti inkasagabaen, iti panagtakder mo, iti kinapudno ken iti husto, adot sa gabaam, adot malus mo, iti panangsurot mo, ti pagayatan ti Apo. Dayjay ti kunata yung nga sufferings. Anak ko nam, kabailak amin gapugan ni Kristo. Ang Kristiyano, pag may suffering, hindi nagwawala at hindi nagpapadala, kundi nagtitiwala. Ikabil nyo man, DJ AB? Napindas si Jai? Ang Kristiyano, pag may suffering, hindi nagwawala. Sino kada kayo kakabsat, ti agwalwala no kasta nga ado problema na? At hindi nagpapadala. Kundi anong ginagawa? Nagtitiwala. At nandyan ang kapangyarihan ng Diyos na sapat upang tayo ay palakasin. Amen.
we can live a powerful life. That means we can overcome our trials. We can overcome our problems. We can overcome all the barriers. Di kiti lapad bangen iti panagbiag. Resurrection power, resurrection reminds us that with God nothing is impossible. Resurrection reminds us that sufferings are not the end. Resurrection reminds us that death is not the end. Sorrow is not the end. Loss is not the end. Tagpaiso nga ni Kristo na tayo, naawanan anges ngam nadaan mo labiyag. Kat no iti dayto yung agdama, mabaling nga nagdanas ka kadagiti pukaw. Hanla kita pukaw ti panunod. Kaya't kung ay bagakan ka, dayta nga pasamak, saan nga isut ka maudyanan. Tano kasanungan ni Kristo na tayo kat napukawan ti anges, nagungar, kastamot kada tayo by the grace of God, nga digito nga pukaw tayo kakapsat, umay tumot laeng ti panagungar, kaya't nga sawen, sukatan ti Apo. Resurrection reminds us that with God nothing is impossible. Kinaya na nga pinagungar ti, natay, hanakan tugot kaya, ref la taw daw-dawatem ken Apo Diyos. Sapatos la ta daw-dawatem. Islaks lang deta kasapulam. Biyag nga nagungar, day dyan ang ipasimudagaagan na itibilig na, hananto ka di kaya nga itud ta ref. Amen? Sino kadakit ti makasapul ti ref? Awan? Awan. Isong ano kararag ako ng Apo, no kinayam nga na pinagungar ni Apo Jesus, kayam nga ito tiref kanyak. Kabailan na. It's an amazing power. It's an almighty power. It's an available power. So nga kakabsat. Kita nyo kay Papa ng resurrection. Number 3 and last, we can live a hopeful life. Ikan nakatibiyag na napnuan inanama. Not only that the resurrection gives us a chance to live a meaningful life, gives us a chance to live a powerful life, but also, ti panagungar ni Apo Jesus, gives us a chance to live a hopeful life. Biyag nga napnuan iti inanama. Praise the Lord. In 1 Peter chapter 1 verse 3, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy, begotten us again unto a lively, what? Piksahan nyo man kakapsat. Lively, kamin sa mampay. Lively, naggapuan dayta nga si bibiyag nga inanama by the resurrection of Jesus Christ from the dead. What is hope? Hope means confident expectation of the future. Ti kayat nga sawon tinamnama kakabsat, at dakari nga isot namnamaem nga mapasamak. Amuyo ka di, nga dayti panagungar ni Apo Jesus, kat maysa nga naka-special nga kari. It was a significant promise. Kat no ti Diyos tayo kaya na nga tinungpal, di kari na nga pagungaran ni Apo Jesus. The resurrection reminds us that God has the power to fulfill all the rest of His promises to us. Because the greatest promise of God to men, which is key and vital to your salvation, that promise is the resurrection of Jesus, was fulfilled. What promise can He not fulfill for you? No di kadaklan nga kari, nga nagdaklan ti kay papanan na tibiyag mo, iso di panagungar ni Kristo nga nangitundat pa nakaisalakan mo, ket natungpal iti Diyos anantot hanak kaya nga tungpalan. Iso nga ti Kristiyano, we live by hope. Ti kayat nga sawon kakabsat,
the more desperate your situation, the more exciting it will be. No Christian should be depressed and discouraged by a desperate situation. Because death was a sorrowful condition. Burial was a miserable situation. But after death and burial, there was resurrection. Which means nga kadatay nga Kristiyano, no umay man ti kasla, ladingit ti patay, ladingit ti panakapukaw, nga datayo kat kasla maitanem. Nga awanan kakabsat iti tao pa'y kasla, awan pa kay mudingan tayon ti tao, kat awanan ti kay papanan tayo iti tao, kastan ti kasasad ti biyag tayo, saan ka madanagan, saan ka maupupay, hang ka agsarsardeng, ti pamatim, gaputa umay, ti panagungar mo. Tinamnama tayo si bibiyag. Wow. Unay kan kakabsat. Dapat agtagerger di kita dut yung kakabsat. Tasyak tupay kat permi nga kaslag kintay ag detirit nagtiragsak. Nga awan iti anyaman nga makaimamag iti Kristiyano uray na rigat nga kasasaad. Taadakan kuanay jay kaungan na ti bilag nga ng pagungar ka na Apo Jesus. Kat day tati mangtud king kuan nati si bibiyag nga inanama. Praise the Lord. Uston kakabsat. Woo! Anyag kay papanan naking kati panagungar ni Apo Jesus. Anyag kay papanan naking kaita. In reflection ka deti mensahe tayo, anya itinagsamit nga kay papanan naking ka. Ti panagungar ni Apo Jesus. Because of the resurrection of Jesus Christ, we can live a meaningful life. Awam man kada tayo dagiti adu nga kwarta sa nikwa kinabak ng kan amin. Addan ni Apo Jesus si bibiyag nga Diyos ti biyag tayo. Isun ti kinabaknang tayo, isun ti adal tayo, isunan iti biyag tayo, kat isun ti umdas nga mangbangted, tinaidumdum mga kaipapanan iti panagbiag. Isu nga hangki aglamlami iskan Apo Jesus. No naawatam dahiti nga kinapudno, awan rason mo nga tumalikod, kat baybayam nga kasla dete, isukat mo pa'y ni Apo Jesus. Ham mo nga maisukat isunan. Gaputan nakita mon, no anyat kaipapanan na, iso nga si bibiyag ka nagungar nga Kristo, nga agtataang itibiyag mo ita. Agdumog tayo kutak kidem tayo. Katyibkas tayo, tinapalaw sa panagyaman tayo ti Apo. May this message help you realize your meaningful life. Kat kunamuan na po pudno unay, sikan ti kinabak ng tibiyag ko. Sikan apo ti inspirasyon tibiyag ko. Ipanagungar, ipalagip na kadatayo ti bilag nagtataang kadatayo. Kanti inanama. Dumteng man dagiti kanito nga kaslatay kan Kristo idi nga naitanem. Ket awanan di kay papanan tayo. Iti daytoy nga kaslang awanan pakaimudingan tayo. Ngem urayem umayan ti panang pagungar ti Apo king ka. To every Christian, there is always hope. There will always be no hopeless situation. Never. Because we are resurrected to live a life of hope. Thank you, dear Lord. Anyan, Apo,
nga kay papanan. Ti panagungar ni Apo Jesus. Si bibiyag nga mangisalakan ken apumi. Nagtataeng kada kami ita. Isunga ng ted ti kay papanan. Nang ted iti bileg tapnon kaya mi iti amin nga padas iti biyag. Ket iso iti mangmangted iti si bibiyag nga rag-o ken inanamami. Nga uri kasanot kina desperate, kasanot kina depressing, kasanot kina sipnget. Kala day jay napasamak ken Kristo, nagsipnget ijay krus na itanem. Ngimdimteng ti panagungar. Ipalagip na kada kami, nga itibiyag mi a Kristiyano, han na maibusan tinamnama. Nga uray, iti dayti nga lubong, ado dagiti dumte nga pasamak ti biyag mi nga kasla, Apo, hami mauawatan, kan hami nga kaya Apo Diyos ti sarili mi. Ngem, ti resurrection, ikan na kami ti hope, nga danto paglawlawagan na amin dagiti sitwasyon. Dayta nga rutigapuna nga hang kami dapat aglamiis. Dayta kumatigapuna nga saan kami pulos nga tumalikod. Nga sa mi baybayan, dagiti annungan mi, nga isumot Apo ti pangsubad mi ken Kristo nga nangayat kada kami. Ti mensahe mi di Biyernes Apo, saan kami ngagbaybayad king ka, ta sa mo pabaybayadan ti panakaisalakan. Tatirik na tay taong agbaybayad ti utang ket nadagsen. Saan nga nadagsen tirik naming umay makigimgimong. Saan nga nadagsen tirik naming agserserbigan ka. Saan mi nga dagsenen dagiti maipapaay nga tungkulin kada kami. Tasan agbaybayad tirik nami. Tirik nami Apo agsubsubad. Takas kunam ti saom, what shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Apo, agawid kam ko mga kasta ti puso mi, agsubad ti adu nga kinaimbag mo. Thank you, Lord, for our message this morning. Thank you for giving your servant power and strength. In Jesus' name we pray. All of God's people say,